Hola, ¿cómo están? Yo soy Sofía, porque por si los que no me conocen, hoy en este video vamos a probar diferentes tipos de slime. Para que no se haga tan largo el video, vamos con ello. Vamos a utilizar para el primer slime jabón para manos de cualquier marca. Yo estoy usando Blemen. Cualquier marca, cualquier color. Vamos a utilizar también maicena. Maicena cualquier sabor, cualquier color o cualquier marca. Y una cuchara o algo para remover. Ya está sucia porque ya estoy haciendo el slime. Una cuchara y un recipiente. Bueno, vamos con el procedimiento. Lo primero que vamos a hacer es echar ya, como ven, la maicena y el jabón el jabón para manos. Vamos a revolver muy bien, muy bien. Allí tiene como que grumitos, muchos grumitos, miren. En la cámara se ve verde, pero es amarillo. Es que no enfoca bien. Ahí está bien. Mi mano no deja ver, ¿verdad? Nosotros vamos a quitarle todo esto. Si ven, así como que se ve aquí como así como algo, miren, se ve todo así, o sea, como si no tuviera, como si fuera un líquido no newtoniano, un fluido, perdón. Pero bueno, no creo que sea slime, pero bueno, vamos a seguirle echando la maicena. Ay. Vamos a seguirle poco a poquito. Si ven, así como que queda como grumitos, ay, como grumitos así como que no se revuelve bien todo. Y que se mire, le haces así y se va juntando aquí, como ven en la cámara. Aguanta, le haces así y se junta. ¿Sí ven? Bueno, vamos a seguirle echando a ver cómo queda. Aquí ya me pasé mucho de maicena. Sí. Bueno, así, sí, hasta que quede hasta que quede como un slime. Algo tipo así. No se estira tanto, pero salió un poco. Miren, ya hice un despapalle por todos lados. Aquí, miren, así quedó. Parece un slime de mantequilla. Y parece un slime de mantequilla. Para el otro slime, vamos a utilizar casi lo mismo: el recipiente, la cuchara. Lo pueden dejar así el cabo ese slime y pues, en vez de maicena vamos a utilizar harina para hot cakes y miel. Vamos con el procedimiento. Vamos a echar primero la miel. Yo digo que va a quedar, sí va a quedar como slime.
harina para hotcakes. Aquí yo ya le eché la harina y vamos a mezclar. Ahí yo ya lo mezclé, se hizo de este color. Vamos a echarle más harina. Vamos a echarle más harina. Ya le eché más harina y vamos a ver. Vamos a seguirle mezclando. Bueno, y así queda más o menos. Ya mezclé y ya me eché. Se tienen que echar harina en las manos para que no se les pegue. Miren, así quedó nuestro slime número 1. Ese es nuestro slime número 1. No se pega ni nada. Y este es nuestro slime número 2. Vamos con el tercero y último. Para el segundo slime, el tercero, perdón, está todo lleno de slime. Esto. Vamos a utilizar, sí tuve que lavar el envase y la cuchara, porque quedó un poco de slime, pero no pasa nada. Porque vamos a utilizar un ingrediente que pues si le echas agua pues, se va a hacer bien feo. Este es otra vez el champú para las manos, Blumen. Yo estoy utilizando esta marca porque pues huele bien rico el champú, el líquido para manos, el jabón para manos, y pues me encanta su empaque. También vamos a utilizar sal. Es sal, miren. Sal. Bueno, vamos a empezar. Vamos a echar como unas. Depende de la cantidad de slime que quieras hacer. Yo en este caso quiero hacer mucha cantidad para ver cómo me queda. Vamos a revolver slime miren, como que ya se está haciendo. Bueno, no se está haciendo, pero está como gelatinoso. Vamos a seguir echando. Perdón por la cancioncita. Es que mi hermano está viendo videos. Vamos a echarle. Vamos a revolver el slime. Miren, si ven que se está como que despegando hasta que salgan burbujitas. Hasta que salgan burbujitas. ¿Ya las vieron? Aquí. Ahí. Bueno. Vamos a echarle poquita, solo una pizquita. Ahí no cayó nada. Una pizquita de sal. Para que como que se despegue poquito. Vamos a echarle más. Solo una pizquita. Una pizquita. Y lo vamos a meter al refrigerador. Bueno, si les gustó el video, pues denle like. Denle like, suscríbanse y no olviden comentar. Miren, no olviden comentar. Este es el primer slime. ¿Cuál les gustó? El slime de mantequilla que hice. Este slime. Este es el primer slime como de mantequilla. Ay, se pegó un poquito. O el slime azucarado.
o slime de miel. Slime de miel. El otro slime está en el refrigerador. Y en el siguiente video les voy a mostrar cómo quedó el slime. Cómo quedó el slime. Bueno, espero que les haya gustado. No se olviden que los amo mucho. Y por favor, me ayudarían si le dieran muchos likes. Por favor, espero que se la pasen muy bien en este día. Y en otros días, en cualquier día. Los quiero mucho y espero que les haya gustado. Bye.